Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma Allah. La quwwata illa billah. Masya Allah, kullu ni'matin minallah. Masya Allah, al khair kulluhu biyadillah. Masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Sadaqallah wa sadaqa rasuluh wa ma zadana illa imanan wa taslima. Allahumma aftah lana hikmatak wansur alaina rahmataka min khazaini rahmatik. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Allahumma amin. Ya Rashid, alhimna rusdak wa ahyina rasidin. Wa ya hadi, ihdinas siratal mustaqim. Wa na'udhu bihi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ya Fattahu ya Alim, iftah alaina fathan qariba. Ya Fattahu ya Alim, Ya Fattahu ya Alim, Ya Fattahu ya Alim. Allahumma hdina lima ikhtalafa fihi minal haqqi bi'idhnik innaka tahdi man tasha' ila siratim mustaqim. Allahumma rabbina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula wa bil Qur'ani imaman wa hukma wa bil muslimina wal muslimati ikhwana. Allahumma ja'al nafsana nafsan thayyibatan mutmainnatan ta'iatan hafizah tu'minu bi liqa'ik wa takna'u bi ata'ik wa tardha bi qada'ik wa takhshaka khasyatik wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma alif baina fi qulubina ya Allah ya Latif, ultuf bina fi qulubina khassatan fi hadal makan, ultuf bihim ila yaumiddin. Allahumma sabbitil Qur'ana wal ilma fi sudurina wafiqna lil amali bihima. Ilahana la takidna ila nafsina tarfata ain fa innaka in takilna ila nafsina tuqarribna minasyarr wa tubaidna minal khair. Ilahana ta'lamu hajatana qabla an nas'alakaha faqdhiha lana. Ya Rab, inni u'idzuhum bika wa dhurriyyatahum minasyaitonir rajim. Ya Rab, inni u'idzuhum bika wa dhurriyyatahum minasyaitonir rajim. Ya Rab, inni u'idzuhum bika wa dhurriyyatahum minasyaitonir rajim. Ya Rabbana, Ya Rabbana, Ya Rabbana, Ya Rabbana, Anta maulana
في الدنيا والآخرة وتوفنا في عبادك وجهاد في سبيلك يا ربنا أنت مولانا في الدنيا والآخرة وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين فنعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Alhamdulillah takdiripun Allah Azza wa Jalla kita sedaya pinaringan nikmat arupi iman, Islam, kesempatan, ugi kesehatan sehingga saged nglampahi amal ibadah wonten ing lebetipun sasi Sya'ban. Mugi-mugi sedaya amal kesainan ingkang sampun sedang ugi badhe kita lampahi sageta dipun terami ugi dipun ridani dening ngarsa dalem Allah tabaraka wa taala. Amin. Allahumma amin. Mari kita lanjutkan ngaji kita di pagi hari ini hadis keempat dan kelima di kitab Riyadhus Shalihin dan ini merupakan hadis yang terakhir karena di Kamis yang akan datang insya Allah kita masuk ke bab baru, bab 39 tentang wasiat terhadap tetangga. Kali ini bab hadis terakhir di bab wajib memerintahkan terhadap keluarga yang sudah tamyiz untuk melakukan ketaatan. Saya beri tema mengapa sholat. Nanti sistematika pertemuan pagi hari ini kita baca hadisnya, kita cermati terjemahnya, kita ambil spiritnya, paling tidak 5 hal mengapa kita sholat, mengapa anak-anak perlu diperintahkan untuk sholat, dan nanti seperti biasa sebelum kajian usai ada pertanyaan yang akan saya sampaikan. Kali ini hadiahnya istimewa yaitu kopiah berbulu. Nah, kados seperti yang dipakai imam kita tadi, Ustadz Abdul Hafid. Ya, jadi kopiah berbulu. Jadi nanti jawab pertanyaan saya dan tidak usah bingung, jawaban boleh salah. Ya, terus pokoknya jawab dapat hadiah. Nanti pertanyaannya seputar ulama Nusantara, insya Allah. Baik, kita baca hadisnya terlebih dahulu. Ikuti saya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Amr. Jadi tidak usah ragu ya. Jadi kalau ada wawunya itu Amr. Kalau tidak ada wawunya Umar. Jadi memang begitu untuk membedakannya. Ibni Syu'aib an abihi an jaddihi radhiyallahu an. Qala
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'i sinin wadribuhum 'alaiha wa hum abna'u ashrin wa farriqu bainahum fil madaji'. Bon, kita cermati. Muru podo perintah sira kabeh. Auladakum ing pira-pira anak ira kabeh. Sekali lagi di sini tidak dibatasi laki-laki, tapi juga perempuan. Anak lanang wedok podo diperintah ngelakoni sholat. Tidak ada beda. Wahum hale utai aulad iku abna usab isinin. Iku anak usia 7 tahun. Sekali lagi di sini ibnun abna. Jadi bintun banat. Duk kene sing dimuncul na wedok. Tapi prakteke yang dimunculkan laki-laki. Tapi prakteke wedok ya diperintah untuk sholat. Dan di Quran begitu. Jadi ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikum, bukan alaikunna. Tapi itu pun menyeluruh juga untuk perempuan meskipun khitabnya laki-laki. Kecuali kalau ada dalil itu pengkhususan. Jadi nek anak lanang utawa wedok iku usiane wis 7 tahun. Wong tuwa nek ana wong tuane, nek gak ana berarti waline. Niku kudu perintah salat. 7 tahun niku durung balik. Lanang kuwi rata-rata 14 utawa 15. Nek wedok rata-rata 9 tahun karena kebanyakan usia itu mengalami haid atau menstruasi. Lah meskipun durung balik itu kudu diperintah salat. Kenapa kok usia 7? Karena usia 7 ini termasuk mumayyiz. Jadi usia mumayyiz, usia tamyiz. Apa yang namanya tamyiz itu? Isok bedakne, ngoten. Jadi tamyiz isok bedakne. Kalau parameter tamyiz itu kata Syekh Ibnu Al-As-Siddiqi itu diberikan indikasi. Ya'kulu wahda wa yashrabu wahda wa yastanji wahda. Biasanya anak usia 7 tahun iku isok mangan dhewe, ngombe dhewe, cawik dhewe. Itu kriterianya tamyiz. Bahkan di antara guru kula niku tamyiz iku pokok isok bedakno lah. Duit 10.000 ambek duit 20.000 iki seru. Iku wis tamyiz iku. Jadi kira-kira anak usia 6 atau 7 tahun. Lah sakniki dicermati, arek 7 tahun isok bedakno duit napa mboten? Wong lahir brojol lahir ro kok di 1.000 di 50.000 sakniki niku. Jadi kayak begitu. Jadi kita perintah kalau usia sudah 7 tahun. Ngoten. Berikutnya, wadribu lan mukula sira hum ing abna alaiha netepi ing atase salat. Wa hum hale utai abna iku abna'u asrin, anak-anak sing usia 10 tahun. Lah nek sampai 10 tahun kok cek banggel ae gak gelem salat, antemen, pukulen. Tapi hati-hati. Hampir sama perintah memukul di hadis ini dengan perintah memukul di ayat 34 surah An-Nisa. Kalau itu kaitannya suami memukul istri sama. Jadi fassolihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah wallati takhafuna nusuzahunna faiduhunna wahjuruna fil madaji wadribuhun. Niku padha. Jadi nek bojo banggel ya, maka nasihati atau tinggalkan dia di tempat tidurnya atau pukul dia. Lah mukulnya suami istri itu ada koyitnya, gak sembarangan. Sepakat niku ulama. Nggih, apa ghairu mubarrah wa yattaqi
wajha. Ada dua parameternya. Pukulan suami ke istri ataupun pukulan orang tua anak. Apa? Siji, pukul yang tidak menyakitkan tapi mendidik. Ngoten. Yang kedua, wayattaqi al-wajha, dan menjauhi area wajah. Mila nek jenengan imut, kalau jenengan ingat kisah Nabi Ayub, iku nate nopo niki dar. Engkau nek waras tak antem bojoku, karena pernah diperintahkan ndak kerso. Itu gitu. Akhirnya bareng semua Nabi Ayub itu getun. Iki ya apa iki? Bojoku aku loro 18 tahun. Iku yang setia menemani bojoku iku, sing ngrawat aku iki bojoku iki. Mosok arepe tak pukul 100 kali. Lah yo sakno. Akhirnya apa? Turun ayat, wis gak usah bingung. Saiki goleo rumput jumlahi 100, ikatan jadi satu, pukulkan ke istrimu. Wis iku wis mbok lakoni nadarmu. Jadi begitu. Akhirnya Nabi Ayub itu benar-benar mukul istrinya yang bernama Rahman itu. Tapi ghairu mubarrah. Pukulan yang tidak menyakitkan. Jadi rumput 100 diikat jadi satu dipukulkan. Itu miturut para ulama terkandung pesan. Hendaknya kalau suami marah kudu mukul ke istri pun. Ya ojo gawe kayu sing gede utawa wesi ya mati bojone. Gawe ya rumput ngoten niku wae, pukulan yang mendidik. Yang kedua, jauhi area wajah. Mane gak tepak, bojo dikeplak bojone iku lho gak tepak. Ojo sampai iki bojoku dhewe kon kate lapo. Iku gak oleh ngoten niku. Akeh wong lali, sadurunge bojo iku dadi bojone. Ngeten lho pola pikirnya. Wong wedok iku sadurunge nikah itu miliknya Allah sing dititipno wong tua lorone. Duduk milik orang tua. Lah sak bakdane nikah padha ae milik Allah sing dititipno bojo lanange. Lah saiki wong lanang iki bolak-balik, iki bojoku, hak milikku. Nek tak kaplok kon kate lapo. Wis sing garai. Ngrasa ngene hak milik niku lho. Para suami tidak punya hak milik. Tetap istri kita miliknya Allah yang diamanahkan kepada suaminya. Makanya ojo sakarepe dhewe. Lah niki pun begitu. Jadi mukul anak itu ojo sampai kenemenen. Pukul, tapi pukulan yang mendidik dan jauhi area wajah. Ketika usianya 10 tahun. Wa farriqu lan misano sira kabeh bainahum ing dalam antarane abna fil madhaji ing dalam gonturon. Nek anak wis 10 tahun, lanang-lanang to lanang wedok, iku aja sampai turu bareng, iku bahaya niku. Estu arek wis 10 tahun iku wis rada ngerti wong ayu barang. Iku nek turu bareng bahaya niku. Apa maneh lanang wedok? Lanang-lanange gak oleh kok. Lanang-lanang iku turu bareng gari homo kok garai. Lho saestu, mane kudu didoi iku. Arek sing kos-kos iku hati-hati. Jadi turu sak kamar bareng ya silakan, harus menjaga jarak. Termasuk sing manggon nduk pondok niku. Hati-hati, ojo dume sak kamar lanang kabeh terus sak karepe dhewe turu bareng. Iku bisa wong jalaran kulino akhirnya terjadi pelecehan seksual. Na'udzubillah min dzalik. Agama kita ini sudah sangat indah. Kalau sudah 10 tahun harus dijaga. Jadi wis ojo turu bareng ibu ojo turu bareng bapak apa maneh bapak ambek anak wis usia 10 tahun. 10 tahun iku wis gede. Nyun sewu nek kula kasar. Wedok iku wis muncul tanda-tanda napa niki seksualnya. Payudaranya sudah mulai kelihatan, keayuannya sudah mulai kelihatan. Lha iku nek turu wong loro bahaya niku. Mila usia 10 tahun itu menjadi parameter untuk dipisah baik dengan saudaranya sesama usia 10 tahun atau dengan orang tuanya. Pun niku hadis yang pertama. Yang kedua di bawahnya saya bacakan saja.
Wa an Abi Suraya Sabrah ibni Ma'bad al-Juhani radhiyallahu an qala kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau yang di atas perintahkan, kalau yang di bawah alimu ajarono asobia ing bocah lanang. Tapi sekali lagi tengriki munggui ulama berlaku umum. Anak wedok ya diajari. As-sholata ing salat lisam isinin ketika usianya 7 tahun. Jadi ngeten, nek digabungno, anak iku aja diperintah tok, tapi kudu diajari. Salat sing bener iku kaya apa? Lah nek gak iso ngajari dhewe, yo kudu digurokne, anak di sekolahne, nggih, dipondokke, di ngajekke, nek gak iso ngajari dhewe. Jadi di situ. Jadi kalau sudah 7 tahun wajib diajari sholat. Jangan hanya diperintah, tapi kudu diajari carane sholat sing bener kaya apa. Wadribu 'alaiha ibna asli sinin. Sama ketika usia 10 tahun itu pukul kalau masih belum mau mengerjakan sholat. Dua hadis ini itu khitab ditujukan kepada para wali. Bapak lan ibu kudu gati babakan sholat kanggo putra putrine. Kenek nopo, ini yang akan kita kupas. Makanya saya jadikan tema mengapa sholat. Berikut ada beberapa alasan penting. Mengapa sih sholat itu menjadi hal yang sangat urgent. Kudu diperintah. Ya. Yang pertama, ternyata urgensi sholat di sini. Apapun masalahnya dan seberat apapun problematika, sholat adalah langkah awal untuk mendapatkan solusinya. Coba cek. Ono wong duwe masalah gak sholat tambah mumet iku uripe. Wong duwe masalah kok tambah ngado saking Gusti Allah. Padahal zat itu Allah adalah zat yang maha menyelesaikan masalah. Iku aneh niku. Duwe masalah kok ngado sangka Allah sing maha kuwasa. Lah nang donya iki ana ta? Makhluk sing maha kuwasa ra ana. Ndak ada. Karek bingunge tok, duwe masalah mlayu rono, mlayu rene. Jadi gak ono yang bisa menyelesaikan masalah yang paling hebat kecuali Gusti Allah. Makanya teng Quran iku cetha. Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis-sabri was-shalah. Innallaha ma'as-sabirin. Hei wong mukmin, njaluk pitulungan nang Gusti Allah untuk menyelesaikan masalahmu. Apa? Bisobri, kelawan sabar, wassolati, lan sholat. Makanya cara awal untuk menghadapi apapun sabar. Nomor loro sholat. Jadi ojo ditinggal sholat niku. Adapun hadisnya saya tampilkan di sini. Karena Nabi SAW idza hazabahu amrun sholat. Nabi niku nek mendapati satu perkara beliau sholat. Jadi di situ apapun masalahnya sholat solusinya. Nah ini harus dibiasakan. Ono anak loro bingung obatin di sholat. Engkau dikasih petunjuk oleh Allah. Ono ilham. Ono ae dalane konco teko, padahal konco kuwi dokter, akhirnya dikasih resep. Misalnya begitu. Dalane ku ono wae. Sesuk bayar kos-kosan, gak duwe duit. Salat 2 rakaat. Apa hubungannya salat ambek bayar kos-kosan? Ya dihubung-hubungno. Salat niku krana ngalap ridane Allah, akhirnya nyuwun pitulungan. Ono ae dalane, ono wong transfer umpama, ya bisa jadi. Ya, jadi begitu. Jadi sholat ini menjadi solusi atas segalanya. Jadi jangan dilupakan. Jadi menghadapi masalah justru harus mendekat kepada Allah Azza wa Jalla. Kedekatan dengan Allah akan menjadi solusi atas ragam problematika yang kita hadapi. Ini satu. Yang kedua, ternyata sholat itu merupakan tolok ukur, parameter bagi amal-amal lainnya. Ikuti saya.
supaya bareng-bareng tabarukan maca hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Awwaluma yuhasabuhu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah fa in saluhat saluhalahu sairu amalih wa in fasadat fasada sairu amalih. Pertama kali sing dihisab sesuk dina kiamat iku salate. Nek salate apik kabeh apik, nek salate elek kabeh elek. Ini pun ternyata berlaku di dunia. Jadi terus Imam Al-Ghazali, salat iku koyok dene ati dalam tubuh manusia. Nek atine apik, sing metu saka lisane ya mesti apik. Nek atine apik, sing digerakno tangane mesti perkara sing apik, sing diketik oleh tangannya di medsos mesti apik. Gak mungkin menebar ujaran kebencian itu. Nek atine apik, sikile mesti melaku nangone panggonan kang becik. Jadi kayak begitu. Ibarat hati salat itu. Makanya paling penting. Nek wong kui atine apik, penggawene apik kabeh. Semanten ugi nek kualitas salatnya itu bagus, maka insya Allah seluruh kehidupannya juga akan bagus. Maka di sini kita tertantang untuk apa? Memperbaiki, memperbagus, meningkatkan kualitas salat kita. Terus nyuwun nang Gusti Allah, Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Supaya kualitas salat kita semakin hari semakin lebih baik. Yang ketiga, salat itu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Ini didhawuhi tengene Gusti, tengene Al-Qur'an surah Al-Ankabut ayat 45, Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah. Innas salata tanha anil fasya'i wal munkar. Wala dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Jadi salat yang berkualitas itu bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Ini na'udzubillah min dzalik. Sebenarnya contohnya mungkar itu apa? Korupsi. Gak usah ado-ado. Jadi nek wong kuwi salate tenanan, insyaallah gak arep duwe korupsi kuwi. Lah nek selamat saka korupsi, masyaallah aman negara niku aman. Aman. Jadi komunitas kita itu aman. Karena apa? Semuanya menjalankan amanahnya dengan baik. Dan itu kembali kepada salatnya. Yang keempat, agar dinaikkan derajat dan sehat fisik psikis, sejahtera zahir batin, bahagia dunia akhirat. Loh niki ada penelitian, tapi tidak saya kutipkan di situ. Jadi nek seseorang itu ket usia 7 tahun itu diteliti oleh pakar-pakar nih. 7 tahun itu harus dikongkon sholat, diajari sholat. 10 tahun didisiplinkan, onok bolonge didisiplinkan, ditegasi. Niku gedene insya Allah gak kena penyakit punggung. Jadi penyakit punggung macam-macam itu bisa diselesaikan mulai dini. Mulai dini. Nopo? Usia 7 tahun niku. Jadi gerakan sholat itu ternyata itu bisa menjaga kesehatan seseorang, terutama tulang-tulangnya di masa tua nanti. Loh ini kok seneliti, ya. Jadi kayak begitu. Kalau dalam bahasa agama sebenarnya cetok. Jadi nek wong kuwi kecilik biasa salat niku masyaallah. Kanjeng Nabi dawuh sab'atun yudhilluhumullah yauma la dhilla illa dhilluh. Ada 7 golongan manusia yang mendapatkan naungan Allah pada saat matahari diletakkan di atas kepala. Wong do kepanasan kabeh. Kecuali 7 golongan. Di antaranya apa? Sabun nasa'a fi ibadati rabbi. Arek nom sing kecilik gak kakean pola. Kecilik ket usia tamyiz niku ibadah. Kemudian usia SMP SMA tetap ibadah. Niku masya Allah. Sing oleh yup-yupane Gusti Allah. Makanya tolek anak SMP SMA sing gelem jamaah subuh niku kangelan. Kulo niku keliling masjid niku ten pundi-pundi kok. Nggih.
Jadi kajian di masjid itu hampir 30 masjid lebih dalam 1 bulan ini. Iku kula goleki nalikane maghrib isak subuh. Sing anak usia SMP SMA kangelan. Lho nek gak ngandel mau subuh teng mriki lho. Subuh niku wae. Kira-kira ono ta arek SMP SMA ya. Dalam lha niku nduk ndi arek-arek iku. SMP SMA. Kenapa di sini tidak ada SMP SMA? Mergo nduk kene ITS nggih, ngene wong kuliah. Ayo ngono. Kula niku keliling nang masjid dindi, goleki arek SMP SMA kangelan. Ya, kangelan. Jadi ini tanggung jawab kita semua. Ayo digeret bareng-bareng, dikempet bareng-bareng. Supaya apa? Selamat sesuk nang donyane tuweke luwe-luwe benjing tenggene akhirat. Jadi termasuk oleh yup-yupane Gusti Allah nek kecilik gak kakean pola ajek oleh ibadah. Yang terakhir lho niki sing paling utama agar selamat dari neraka sakor. Jadi ada perbincangan masalakakum fi sakor. Jadi terjadi dialog sing mlebu surga mek neraka. Niku iso omong-omongan. Cak, apa Cak? Awakmu kok mlebu nang neraka sakor? Mereka menjawab, qalu lam nakum minal musallin. Kami ini dulu biyen nalikane urip nang donya ora gelem nglakoni salat. Pun ngoten mawon, mugi-mugi sing rawuh niki sedaya dzurriyyah, keluargane, anak putune, sak mantune kabeh sampai dina kiamat min ahlis shalah. Amin ya mujibas sailin. Pun pertanyaan dari saya, silakan dijawab ngawur mawon mboten napa-napa. Siapakah beliaunya? Beliaunya lahir di Rembang tahun 1915. Nama kecilnya Mas Hadi. Tapi ketika setelah haji diganti dengan Bisri. Ayahnya bernama Zainal Mustafa. Beliaunya mondok di Kasingan, di Kiai Khalil Harun. Yang kemudian dipek mantu sama Kiai Khalil Harun. Biasa ngoten niku. Jadi biasanya santri itu rotok pinter itu dipek mantu. Podo mahasiswa yang ngono. Hati-hati jenengan. Ojo pinter-pinter dari mahasiswa itu. Ya, mau dipek mantu ambek dosen ini, ambek dosen pembimbing biasanya. Pun akhirnya beliau ini ulama Indonesia yang menurut saya unik. Satu-satunya ulama yang mampu melahirkan karya dalam bahasa Arab, Indonesia dan Jawa. Jenengan nek wono syair Ngudi Susilo, nanti cek ya di Google ono syair Ngudi Susilo. Niku syair dalam bahasa Jawa yang mengingatkan supaya engko duwe akhlak sing sae. Iku jenenge syair Ngudi Susilo. Itu karya beliau. Kemudian beliau punya masterpiece, sebuah karya yang sangat fenomenal. Karya tafsir yang sangat besar, tapi dalam bahasa Jawa, judulnya Tafsir Al-Ibris. Nah, itu. Baik, siapakah beliau? Ayo, oleh Kopia Bulu. Apik loh. Kalau contohnya nggih. Loh, saya toh. Oh, apik nih, Kopia Bulu. Nah, ayo, silakan. Dalam nggih ngriki oleh ngriki. Dalam oh bener niku urusan carry kok. Yang penting jawab. Kopiannya dilepas. Ah, nggih. Sami-sami. Nggih. Jawabannya keliru. Sing bener Bisri Mustafa. Jadi kualik nih mau. Nek Mustafa Bisri niku putrane. Jadi niku pancen unik. Ayahe jenenge Mustafa, duwe anak jenenge Bisri, duwe anak mana jenenge Mustafa Bisri. Jadi ayahe Bisri Mustafa, anake jenenge Mustafa Bisri. Duwe kakakne jenenge Khalil Bisri. Abai Gus Yakut sama Gus Yahya, ketua PBNU ya, dan Menteri Agama dan ketua PBNU itu anaknya Kiai Khalil Bisri. Lah Kiai Khalil Bisri anaknya Bisri Mustafa yang saya ceritakan tadi. Jadi Gus Yahya sama Gus Yakut niku putra ulama besar. Maka layak kalau menjadi Menteri Agama dan ketua PBNU. Kira-kira ngoten. Mekaten ngapunten ingkang kathah, sampai jumpa di lain kesempatan insyaallah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallim. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'ah. Ya Rabb, karuniakan yang hadir di majlis yang mubarak ini, juga keluarga kami dimanapun mereka berada, karuniakan sehat fisik psikisnya, sejahtera zahir batinnya, bahagia dunia maupun akhiratnya. Ya Allah, ya Qawiyu ya Matin, kuatkan iman kami, kuatkan ibadah kami, kuatkan akhlak kami, kuatkan ekonomi kami, kuatkan fisik kami, kuatkan hubungan persaudaraan di antara kami. Ya Allah, ya Hadi, ya Rasyid, bimbing kami semua hidup senantiasa menomor satukan Engkau, jujur, ikhlas, sabar, syukur, rendah hati, memiliki rasa malu dan rasa takut kepadamu, taslim, tawakal, ridho, hati yang khusyuk, istiqomah beribadah hingga ajal kami tiba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fathul majlis, subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.